Masapen in a buk peunaute, tuni a hiai bang a Pathian in a damtak a hon kimukhawm sak a, noute toh kithuah thei ding a leh a biaknate nei khawm a, amah min phat khawm a, amah na sem khawm thei ding man in a ka kipak mahmah a, huaiziakin na vek un chibai kon buk masa hi. Toupa Jesu Khrist min in a thupina pahtawina Pathian tang hen la. Tuni'n ka kipak mahmah ua, nou leng nasep thei pipi na hi uh chih kon thei ua. Kong tun uleh inn lam bang a tam mahmah. Huchia, mi va subuai luai dia chih bang lungsim ngaihtuahna ah ngaihtuah kha ki om a. Himahleh, huchi kawmkawm a, amah biaknate bang limsak a, tua hiai zah nong pai khawm thei uh hi thupi ka sa, kipahhuai ka sa. A thak in a, i Pa Pathian kiang ah kipahthu i gen a, thupina pahtawina eite zet a man tang leh chih tuni a i duhthusam leh amah kiang ngetna hi. Huaiziakin a, tuni tak in a, hiai bang hun kon sawm uh hong kipatna i leh, sawltakte, unaupa Kamsuanthang, Evangelist Dorcas Road in a, hun bangtan hiam a, amah hi'n a kizang tou ahi a, tuni tanpha man leng, thanuam tak a Pathian nasepna hon seppih ziakin a, hon sepsak ziakin a, mi tengteng va sep theih mawk ahi kei a, huaiziakin aman hiai tanpha hon seppih a, huchi dungzui in a amah leng buaina tuamtuam bang nei mahleh a inntengnu bang leng tulai a kha nikum a operation Shillong a va bawl a lu, huai kha damsiang nailou, himahleh aman leng hun hon sikkhia a, hiai bang bukpi khua unaute vehna amah makai tong pan theih zen kipahhuai ka sa. Kou lampang neu kha huchidan a hong paite kon lak dek de maw. Kei tuang ding pen ka hih leh kei gou khen pau ka hi. Upa khat a Dorcas Road a ana sem sam ka hi a maw. A chil leh chil lou thui lou in a, Pathian in a huai ding a ana semtu dia hon koih man in chin a ken leng upa hihna bang ka na pua a, kum nih kum thum ahi ta ding a, kum li lam hita hia. Huchiin a, Dorcas Road a tu lel in a, business chairman in a hon koih ua. Huaiziakin a tutung a hiai bang sawltakte'n a hon sawm uh. Huchiin unaupa Kamsuanthang, Evangelist Kamsuanthang in a, unaupa Ginkhenpau tu lel in a, Dorcas Road a preacher, local preacher cum CB ka chi ua, Sunset International Bible Institute chihna hia, huai kha unau America lam a te toh, Texas a unaute'n a huchibang Bible College, Bible zil theihna, Asia gam ah leng bang leh hiam a nei ua, huan a, tua Bangalore leh koi munmun hiam a leh tu, India leh South India lam tu om ahi a, mun khat mun nih hiam om di. Hiai lam a di, North East lam a di in a, chin a, unaupa Delhi a om, Khatchin in, Dorcas Road a te toh koupih sak a. Huchiin a thu hong kipan a, nikum bang kha deuh, July, June, July lam khawng hi din ka gingta. Huchia kihouna om tou zel, om tou zel kha, video meeting chi diam a, Zoom meeting bang hon neihpih zel maw. Huai a kha, huchia awl hong pai tou, hong pai tou in, huchia, kou kha deacon om a, upa om saptuamte mah hi, huchidan a semtu dia ka deih uh, huchidan a om theihna dia a chi ua, huchi leh, huchiin a ka kihou tou zel ua. Tu lel in bel, bang hiam ahih leh tun meeting bang nei nawn leh chu, MOU hon sign pih ta diam a chih bang om a. Huchiin a huai a di, huchia a kihou tou leh, hiai a enkaitu di khat, Ahihkeileh a mohpuaktu di khat om kei mawk leh, ei lak ah lah a Bible lam a leh huchia bang khat ABC khong a te lah tek simsim ta uh maw. Kum 70 mi khong i ta uh ABC a zat theih mahmah te chih kha. Huchi mi tuh bang leh hiam om. Hileh huaite kia va set theilou de chi'n a, chia a kikan chiang in a, tua unaupa Ginkhenpau, amah hong ding hel la maw. Amah hong ding hel la, amah hi. Amah kha huai lam toh kisai in a, ISP a amah in a kum 20 bang ana sem a. Ahihleh amah kon gen chiang un a, amah leng hong lemtang a. Ei a di lampi khat hong kisial hinteh ka chi ua. Huaiziakin a, unaupa Ginkhenpau bang hiai di in a hong om thei, unaupa Ngulkhopau te khong hiai di om thei, unaupa Phungchinthang chihte khong nidang lai. Huchi dan in a, amaute lawi pansan a kihi tou ahi a, tul leh tung leng huai toh kisai bang leh meeting om nawn di chih dan ahi a. Huaiziakin a, huai hi nou leh na lungsim ah na koih un la, thumna in hon na thei un la, huan a, unaupa Siamchin, amah kha tua hong ding hel la, amah kha Dorcas Road a chowkidar a ka zat lel uh hi. Huan a, unaupa Thangsuanmung, Pausuanmung, unaupa Pausuanmung, amah kha tua Angel Place a khangliante mah hi a, amah leng ginom mahmah, tuailaite lak a ginom mahmah pawl a ka theih uh ahi a, nu bang chu EBC hi lai ahi a, huai bang leh Khrisaptuam hihsak teitei, a dam sung a bel hihsak kisawm ahi chih kha tuni'n a hon theihpih la. Huan a tuni a Pa Thang kon dingsak hia, ding kha lou ve te maw. Na mel hon lak hi mai maw, mipite mai ah. Amah bang leh, ei sa upa zaw tham na, ei sa tangval zaw sim dan om in. Kou papa khat un tuh Khuptongte na gari hek bang leh tuang ngam lou, ke hat theilou, ei hon chia kou gel bang kha, ka nung a ka puak zel uh hi a maw. Huan a, unaupa Dongkham bang leh, amah hiai sa inntek pen hi lele, Lamka lam om kha maw ka hih chiang a, zan nitak a ka va hou leh, huchia nou hong pai di hial tuh, kei leh inn lam a ka om ken a chi'n, a hun, huai san a, a lawite hon taisan a, gari a kon puak suk uh ahi a, amah toh kong ton kha ua, a nuam mahmah, huaiziak a tuni a hiai bang Pathian in a hun leh mun pia nou leh dam siausiau. Inn khosung buaina di bang hiam lom lou a, kipak tak a hon na vaidawn thei ka chih chiang a kipahhuai ka sa. Huaiziakin a, a thak in a, noute tuh kipahthu kon gen ua, hiai teng tuni a hong pai ka hi ua, nuam ka sa ua, ka lungsim ka kilawm, ka kithalawp ua. Kong pai uleh, a shortcut bang om a. Huai shortcut lam kon tot uleh, hong tung baih lou vel vol dan ka om ua. Chi dan di hileh, a buk piu leh nai gawp tai ve leh, ka chi ua. Huaiziakin a, kipahhuai ka sa ua, en bel nitum lam khong kitung di dan a kikoih sim. 2012 a kha, hiai sa gospel meeting thupi tak a nei dia, chia mi 30 val lam, bus a kong pai uleh Lamka lam hong tang maw na thei lai di ua mah. Lamka la kha, hong gia, bus sung khong, ahihkeileh pua khong meiphual chia gia maimah ngai. Chia om huai, unaupa Evan Tualdothang bangin alu bag khat a ute a don puak bang em bei phial. Chia, kinene mai a. Huchi dan in kong om kha ua, hilele, hiai san a Pathian ni khat nuam takin a kizang a. Kipahhuai kisa a. Tuni'n a huai nung kei bang leh, huai ka hoh, buk pia ka hoh. Huai nung a tuang hoh kha pan ka hi, kum 10 val a pai ta. 2012 a kipan 25 i chih chiang tuh kum 13 lam bang i tou nawn ta maw. Huaiziakin a unaute bang leng, kou ut toh kituak a nou leh na kipahpih hi'n kon thei, kipahhuai ka sa ua, kipahthu kon gen ahi. Tuni takin a, Sawltak Paul in a chih mah bangin a, Korinth 1 bung 2 chang 1 a, i sim leh, hichi'n a gen a. Unaute aw, kei zaw Pathian thuguk theisak ding na kiang kong lai in, theihna thupi toh, pilna thupi leh theihna thupi toh kai kei. Na lak ua Jesu Khrist amah mah kikilh den thu kia lou nga lak ua theih ka tum kei, a chih bang in a, tuni'n kong kuansan a tuh i Toupa Jesu Khrist tanchin hoih maw, huai hon kuanpih ka hi uh maw. Huaiziak Toupa Jesu tanchin hoih neu kha gen zek leng bang a chi deuh a chih bang ka ngaihtuah nuam a. Huan a thugen i chih kha, a thupi tak a tuam hong pai a bang hiam khat, thil thupi tak hong gen chih, huchi dan di, Pathian thu bel huai di om ei tuan kei a. Huaiziakin a i Laisiangthou a, Sawltak Paul mah in a Philippi te chih mah bangin, a ngeingei gelh kei a din a chimtak huai kei a, nou din a hoih zaw hi, a chih mah bangin maw. Huaiziak a, Sawltak Paul in leh thupi tuamhuai a bangbang hiamte, khovel thupina bangbang hiamte khong gelh tum mawk lou ahi chu. A theih leh theih tum lou. Huaiziak Jesu Khrist kikilh den thu kia lou ngal bangmah theihna lak ua theih ka tum kei. Amah a pilna lam chi leh, pilna dia thu a gen di tam in teh, Sawltak Paul chihte khong chu. Ukil, dan siam leh, Pharisai hi lai maw. Amah, amah kichihna Philippi te kiang a, a ni giat ni a zek sum, Israel chi, Benjamin nam, Hebru mi khol diak, dan lam chi leh Pharisai. Phattuam ngaihna lem chi leng, saptuamte sawi maw. Huai ka hi. Hileh ken huaite bangmah in ka sim kei. Bangmah Pathian lam ah bangmah ahi kei a. Huaiziakin a, Jesu Khrist mai ah ken bangmah suan ding ka nei kei. Huaiziakin huaite suan ta hilou ahi. Chi hi. Huaiziak kou hiai a hong paite chih bang tuh, huchi dan di gen di chi leh khat gen di kinei lou hi lai maw. Hilele, tuni a, a poimoh pen i Toupa Jesu Khrist tanchin hoih, tanchin kha gen leng uthuai ka sa a, saupi in i gen kei ding a, a thei i theihsa ngen leh a i sim. Hilele, i theihsate mah i theih thak nawn leh, huai mah in a i ginna leh hon hih hat ahi, chih ziakin maw. Laisiangthou tampi phen khol kei diakin, huchiin a, Laisiangthou va sim tuattuat chiang a kha, kizekai nak, kize ol nak in chin. Huaiziak a, a Laisiangthou omte mah tuni'n a houlim ni chiang kuan ka hi a. Huaiziakin tuni'n a bukpi saptuamte a ding na bang a dia, a poimoh a phatuam deuh di bang a phatuam piun bang a poimoh dia chihte bang ka ngaihtuah thou a. Hilele tua i Toupa Jesu, tua Sawltak Paul in a, tua i Toupa Jesu Khrist tanchin hoih amah mah kikilh den thu kia lou ngal lak ua theih ka tum kei chih mah bangin a. Tuni'n leng, i Toupa Jesu Khrist hi bang ziak a khovel a hong pai a bangchi bang a, amah, Pathian kiang a nuam tak a om lai. Amah hong ki-awng thawl a bang de eite ziak a hong pai mawk a dia chih bang i ngaihtuah chiang a. Khovel a mihingte kha, Pathian in a, amah thukhun a om zoh tak louh ziak ua, khovel a mi khat ziak a sihna hong om tuh, mi khat ziak a sihna hong om, khovel a mi tengteng huan zel suak a, mi tengteng Pathian thupina tang zou ta lou. Huaiziak a huai thupina a tan theihna ding ua, Pathian in a lunggel khat, lungtup khat, huai a khelhna hong kipat, Adam leh Evi te akipan a, Eden huan akipan a khelhna hong kipan. Huai khelhna akipan a sihna hong om. Huai Pathian toh mite kilem thei nawn lou a om nung a, Pathian lunggel, Pathian lungtup tuh den a, Laisiangthou i gen khiak Korinth khat bung 2 a et maw, Pathian thuguk. Pathian thuguk khat na nei. Huai tuh bang hiam i chih leh, khovel a mi tengteng Pathian thupina tang zou nawn lou ahih chiang un a, ahihleh ka thupina bangchi hon kikoppih thei ding uh hiam chih a lunggel. Huai thuguk tuh, tuni a, tamlou gen khe nuam hi, chih tuni'n a, thak in a, kon gen nawn ding a. Huaiziakin a, Laisiangthou khel lou di chi lele, ei theihna i va gen dek chiang i mangngilh bang, ahihkeileh, a Laisiangthou bang mai gen theilou maimahna bang om thei manin a, huaiziakin a, Romte bung 16. Romte bung 16 chang 15 akipan kon sim suk di. Tuin amah ka tanchin hoih gen bang leh thuguk kilakna bangbang a, Jesu Khrist ka tangkoupih bang a noute hon hihhat thei pa, huai thuguk tuh tanglai sawtpi mahmah sung selguk a na om, himahleh tuin bel ginna a thumanna piangsak dingin zawlneite laibu zangin namte tengteng kianga theihsak leh tangtawn Pathian thupiak bangin taklatin hong om ta hi, a chi a. Huaiziakin a, Pathian thupiak banga hiai taklat a hong om, hiai Toupa Jesu Khrist ziak a khovel a hotdamna, eiten i na muh theihna, eiten khelh ngaihdamna i muhna, huai kha, huai tanchin ei saulou gen nuam hi ka hi, chi tuni'n a takin kon gen nawn ding a. Huai Toupa Jesu Khrist bangchi hun a hong piang a, bangchi hun a aman a, bangchi bang a thu hong gen a, bangchi bang a aman mihingte a ding a lampi hong sial hiam, chi hi. Johan bung 14 chang 6 ah, hichi'n a gen a, keimah tuh thutak leh lampi leh hinna ka hi. Keimah pailou kuamah Pa kiang a tung ngei kei, ana chi a. Ahihleh, i Toupa Jesu'n a keimah tuh thutak leh lampi leh hinna ka hi, keimah a pailou kuamah Pa kiang a tung kei ding, chi lou e, a tung ngei kei, chi ve. Ahihziak, huaiziakin a, i Toupa Jesu tuh, huai a, Adam te kiang leh Noah te kiang thu gengen pai chih leh Toupa Jesu mah na hi, ahi. Ahihziak huai la thuguk, huai kisel ahi, bangmah gen khiak lou maw. Amah hi chih va gen khiak hilou. Huan nasemtu, Pathian nasemtu a zat maw. Thupiak thu Abraham toh kihouhou i chih bang leh. Huai. Huaiziakin a pate hun a, aman kha, a nasep dan a tuam a, a thugen dan a tuam a, pate hun a mi a pi dante tuam a, huaiziakin a, midangten a theihlouh en tuni a i theih Pathian thuguk tuh, hunpi thumte bang leh tuni a midangten theihsiam theihlouh. Tuni ei Christian, Khrist saptuamte i theih kha Pathian thuguk theihna, Pathian hon piak ziak ahi. Huaiziak a huai thuguk theisak ding a, kong pai lai in a, chi a sawltak Paul in a gen mah bangin a. Huaiziakin a huai, aman a pate hun a thu a gen a, huchiin a, huai thugente tengteng zuiloute tung a thukna diktat huai tak a mu zel uh, chi ve maw. Huaiziakin bilai zakte uh phatuamngai takin khawk i sa nawn diak ding uh. Huchilou in zaw i tolhmang zen, tolhmang san zenzen kha ding. Bilai i zakte khong phatuamngai tak khawk sak nawn ding, poimoh sak ding, thupi ngaih ding, huaite kha. Huaiziak a huaite tengteng in a, huchibang a, a poimoh ngaihlouh chiang uh tuh, a hotdamna uh tolhmang san thei uh ahi chih kha, Hebrute bung 2-na thu a hon gen nawn a, huaiziakin bilai zakte khong, phatuamngai takin i khawk sa nawn diak ding uhi. Huchilou in zaw i tolhmang san zenzen kha ding, angelte zang a thugen nangawn a na kip a. Tatlengna, thumanlouhna tengteng in tengteng in thukna diktat huai tak a muh zel ngal leh, huchitel a hotdamna thupi ngei ngaih kei leng bangchin i suahtak theih mahmah ding chi'n a. Hiai a laikhaktu, Hebrute laikhaktu leh ana gen a. Maw, huaiziakin tuni'n a, huai ahi tuni a poimoh. Huaiziak a, pate hun a thugen dante, a thupiakte kha, tulai a, va kizang thei nawnlou tampi om ahi chu maw. Ahihziak Pathian thumanna, Pathian thumanna, a Pathian in a thumanna, amah na na, amaute na pipi ahi chu. Huaiziak Abraham in leng Pathian thuman ziakin a, a tapa Isak a lan a. Huaiziakin a amah kha Pathian lawm chi'n a, Pathian a vualzawl ahi chih Jakob in leng gen nawn a maw, lai, Jakob lai kha. Huan a Noah te a thuman ziak un a, long suih ding kuaman a gintak lou la, Noah in a, huai in a gingta a, Pathian thu mang a long a suih leh, huai in a hotdam ahi. Huai koi a i mu leh, Peter thonkhat bung 3 chang 20 apan i sim suk leh maw, huai thu kha na kigen nawn ta. Huaiziak a tanglai kipan a huai nasemtu, huai Pathian tuh, tuni eite a ding, eite Pathian mah na na hi. Chi theih din deih huai sa. Huai hun hong bei ta i chi dia, huaite saupi in va sut leng, tuni tak i hun hon chil lou deih manin a. Huaiziakin a, huchibang a pate hun hong beina dingin a, Pathian in a, Abraham suan a kipan a, chi thupi tak a chiamtu Jakob in a ta hon nei ta. Jakob in a ta 12 hon neihte, huaite kha, a min ding a, Jakob min bang leng khesak in, a ta 12te kha, min thak a hon kol ahi chu. Huaiziakin a, na min bang ahia, Jakob, ahihleh tuban Jakob hon chi nawn kei di ua. Israel hon chi ta di ua. Genesis a maw. I mu a, huchiin a, huai dungzui in a, amah leng Israel hong hita. Huai Israel ta 12te Aigupta gam a sal a hong lut uh maw, sal a pi a om. Huchiin a, amaute sal a om Pharaoh lungtang khauh tak nuai a sal a pi a om chiang uh kha haksa mahmah, Pathian kia thumna uh dawng in chin. Aman a, Pathian in a, amaute honkhe ding a Mosi sawl ta. Huchiin a Mosi zang a Israelte di dan hon pia ve. Pathian in maw. Hon pi khia gamdang kipan hon, Aigupta gam saltanna gam kipan hon pi khia a, huchiin a tuipi san bang hon kansak a. Huchiin tuipi san a kan nung un a amaute ding a thusiah tu in a Pathian in a Mosi hon bawl ta hi. Huchiin a amah tungtawn in a dan 10 piakte bang Sinai tang hon pia a, huchiin dan tuamtuam Mosi zang a a piak ahi. Huaite tengteng Kanan gam a tun chiang ua, Pathian a gam chiam a tun chiang a zat ding uh Deuteronomy bung 5, bung 6 khawng a i et leh maw. Huaite khawng hoihtakin a gen a, i va hoihtakin a va sim suak thei kei ding a, i va sim kawm thei kei ding a, i hun hon chil lou deih manin a. Huaiziakin a, huai tengteng ah leng Pathian, huaiziak thupepa, huai thupepa mah tua i Pathian leh tua i Toupa Khrist mah na na hi hi ahi chih bang i lungsim a i ngaihtuahna i theih di leh Pathian thuguk ana om om, huai a sepsuah theihna dia Pathian hiai bang Judate, Israelte kha namte la hon bawl in chin Kanan gam hon luahsak. Huai a dan ding Mosi zang a piak. Huaiziak a Hebrute bung 9 chang 16, 17 a i et leh bang a gen ahi leh, thusiah omna peuh a siahmi sihna leng om teitei ding ahi ngal a. Huai thusiahmi a dam lai teng, huai thusiah in thu a nei kei a. A siahtu a sih nung in, huai a thusiahte'n thu a nei phet ahi. Chi huai maw. Huaiziakin a, huai Mosi bang leh bang ziak a, amah Pathian in a hichi tuk a zang a, bang dia Kanan gam musak lou te la dia, tungsak lou dia, chihna om maithei mihingte ngaihtuahna. Himahleh Pathian in a, huai Kanan gam a a dan tengteng a zat ding uh, a siampu dante hi in a, a biakbuk dante hi in a, ahihkeileh Pathian a biak, Pathian toh kizopnate thil tengteng poimoh sawm a khat thu in a, zeksum thu in a, bangteng bangteng hileh, huaite tengteng Mosi zang a piak ahi a. Huaiziakin a, na gam uh na tun chiang, Pathian hon gam chiang na tun chiang na zat ding uh, chi in a, a sinsak di dan bang, na tate na sinsak ding uh, a lup lai bang un, a thoh chiang bang un, na tut lai bang un leh lampi na pai lai bang na sinsak ding uh ahi, chi ve. Huaiziakin a, huai sinsak ding tuh, Mosi in a huchibang a pia a, huchi himahleh, huai Kanan gam hong tung ding kuan in a, Kanan gam gal muh ta, Jordan lui gal hong tung ta, Jordan lui gal a amah kha Pathian a hinna laksak hi maw. Huaiziak a huai amah, huai Kanan gam a a luah chiang uh, a dan ding uh, a zat ding uh tengteng kha Mosi in a gan sisante, bawngpate, kelte leh belamte sisante zang a a sukkip a dante kha. Mite a thai a, huai dante tuh sawp in a, huai sisan tuh a la, huai mipite a thia, a dal leh a thia, huchiin a, huaite a sukip zel ahi. Huaiziak sisan suah lou in ngaihdamna om kei. Mosi dante tengteng bang leh, Mosi in a sisan a suk kipai, huai tuh bang in a, gan sisan in a maw. Huaiziak in a, huaite tengteng dan taktak hong suah theihna dia kha, Mosi in huaite ahi a, huchiin a, huai tengteng kha hon zoh takin aman, amah a hinna lak om ta. Huchia Joshua in hon makaih ta in, zawlnal hon kanpih in, Kanan gam hon luah ta uh ahi, chi'n a tomlam in gen dia. Huchiin Kanan gam hon luah ua, huai a thupiak omte, thugen omte tengteng kha a taktak a Kanan gam a hon zang uh. Huaite a ginat louh chiang un a, huaite thuman louh chiang un a, Pathian in a gawtna a pe zel ahi chih thei hi. Kumpi tampite Pathian phawk lou bang na om mai maw, a huchih chiang kha Pathian a mangngilh chiang Pathian in gawt in chin kum 70 bang sal tangsak. Maw, Babulon sal bang a kha kum 70 lam tang uh i tel voi maw. Ei lawi tuni a i pian thung khua khawng a din khiak sawt sa sim mahmah leng leh kum 100 val chih khawng maw na hi lel. Huai zaw kum 70 sung sal tang a gam dang a kumpite'n va pai maimah di chu haksa mahmah di ve. Huai kha Pathian a theihsiamna di ua, a itna, a hehpihna, a dante theihsiamna di ua, aman a a pi zel ahi, huchibang a sal a paisak zel ahi chihte leh theih din deuh ahi sa a. Huchi kawmkawm in a, a dante hon zui, hon zui ua, huchiin a huai kha zawlneite hun, Mosi dan hun i chih kha zawlneite hun hong hi ta a, hunpi nihna. Den a, pate hun i chih pen kha hunpi khatna hi a, zawlneite hun in a Mosi dan zat in a, Israelte kia chitel amau lalgam kha, Israel lalgam kha Pathian lalgam lei mai ahi. Gentile te phawk kha kilou ei chi'n a. Huchiin a hilele huai a thil a sinsak dante tengteng bel tulai hun nanung a ding a thil selguk tampi ana om ahi. Huaiziakin a, Bible chang i sim khiak masak a kipan a i ngaihtuah di tuh. Pathian thuguk noute hon hilh dia kong lai in. Pilna thupi leh theihna thupi tawng kai kei a chih mah bangin a, amah Pathian in a theihsak bangbang lelte, Jesu Khrist kikilhden thu theisak dia hong pai kei chih mah bangin a, huai Mosi dan hun, hunpi nihna chu hong pai tou, hong pai tou kum 1500 vel in a hong hi a, huai hong bukim dit kuan mahmah in a, Pathian in a a tapa tuh dan nuan sawl khe ta, chi ve. Galatia te bung 4 a i et leh, huai ban a gen a bung 4 chang 4 khawng ah Pathian in a, a tapa tuh dan nuan sawl khe ta, a chih dungzui in a, hiai a Hebru te bung 1 chang 1 a leh bang ana gen a leh. Pathian nidang leh pi leh pute kia seh tampi leh lam chiteng a thu zawlneite thu na gen pan, tulai hun nanung a a tapa thu hon gen ta, a chi a. Huaiziakin a, a tapa thu gen ding a amah hong piang. Huai chu Mosi dan nuai hong piang a, i Toupa Jesu dong Mosi dan nuai hong khanglian ahi, chih kha tuni'n a hoihtakin i thei a. Huaiziakin a huai huchi hong khanlet sung, amah hong pian a naupang, mihing bang hong piang, mihing toh kikim a hong piang a, mihingte bangbang a amah hong piang a, chiangin a naupang, ngek, naungek, sia leh pha thei nailou. Chia mah leh eite khan bangbang khangkhia na hi ahi. Huaiziakin a hiai ah hichi'n ana gen a, Galatia te kia laikhaktu Sawltak Paul in a, Sawltak Paul man hichi'n a gen a. Himahleh hichi'n ka chi ahi, gouluah ding pa tuh bangkim ah, bangkim tuh Toupa himahleh, naupang ahih lai teng, maw, naupang ahih lai teng bawi toh bangmah in, bawi toh bangmah in a kidang tuan kei hi. A pa hun seh a hong tun masiah a donpate leh a kempate nuai a om ahi. Kei ve. A donpate leh kempate nuai a om. Ahihleh donpa i chihte kuate dia leh? Ken ka na koihna dan in a donpa i chihte pen kha Joseph leh Mari hi di un, a kempa i chih tuh Mosi dan ei ve, ka chih dan ahi a. Huai mah leh hi tuah hian i gen gen maw. Huchi Mosi dan a kep a om ei ve amah leh maw. Huaiziak a amah leh pianna tung na ni giat ni a zek sum maw. Chih bang, huchi'n a, huchi a amah hong khanglian chu, huai Toupa Jesu Khrist tanchin gen nuam se luai in a tua, a hun, a masa lamte neu kha i va gen ahi a. Huaiziakin Toupa Jesu Khrist, ahihleh, dena, Johan bung 14 a i gen mah bangin a, keimah tuh thutak leh lampi leh hinna ka hi, kuapeuh keimah pailou kuamah Pa kiang a tung ngei kei chi pan a thu hon gen nuam ei ta ve. Maw. Hilele thu hon gen nuam maw lele amah kha naupang ei lai teng a donpate leh a kempate nuai a om den. Ahihleh pichin tak a kha kum, Luk bung 3 chang tawp lam ahi chi dia cha a chang chia ka gen thei zok kei a. Luk bung 3 chang tawp lam a tuh kum 30 ahi na. Te ve. Kum 30 vel in baptisma tang. Pathian nasem dek kipan. Maw. Huaiziakin a, aman baptisma, Toupa Jesu na baptisma tang ta. Sia leh pha thei hong hi kum 30 vel ahi a kha. Huchi baptisma tang in chin huai a kha amah piching hong hi ta. Huaiziak a donpate, a nu leh a pa, Mari leh Joseph te nuai hong om nawn ta lou. Hilele Mosi dan nuai a bel a, kei pom ten Mosi dante kalh lou man. Hilele, huai thu dang, hiai thukhun thak thu di. Maw, tanchin hoih kha hon gen gen ta hi. Chi theih dia hi. Huaiziakin a, amah hong paina san kha, amah kitheilou tel ahi a. Amah kha mikhialte ziak a hong pai. Mikhialte ziak thah om dia. Vui om dia. Misi lak a kipan kaihthou om di chih tanpha leh man a theisa hi. Pathian, i Toupa Jesu. Huaiziakin a, aman a thu a gen theihna di leh amah huchibang a mi piching ahi a, amah leh amah suakta tak a thusia a bawl theihna di'n a aman kha Johan kiang baptisma, aman a kisikna baptisma chih a tan ngai thah lou ahi chu. Maw, amah a thupetu hi a, Johan kiang thupetu bang leh Toupa Jesu Khrist mah na na hi. Huaiziakin a, Johan in a kisikna dia baptisma a bawl lai in a amah leng, huchia huai hun a hong khanglian ta. Baptisma tan hong un ta, a kiang a va pai. Hon baptis na chih Johan in a baptis ngam lou ahi chu. Ngam lou chih leh, a ut amah thu ana na. Ngam lou in, nang tel kon baptis na, nang ken hon baptis hi zaw ahi. Chi'n a ana sel mawk a. Hilele, lemsak teitei mai in, diktatna dan tengteng kia dia, sep khit uh, hoih ahi chi'n a. Huchi'n a aman leng a baptis a, huai baptis a kipan in a bang hong om a. Maw, Jesu'n baptisma tan ma leh a tan nung kha thil kilamdang ahi. A baptisma tan in a a tung a Kha Siangthou vakhu bang hong tuang a, huai a van a kipan aw in a bang a hon gen, hiai ka tapa deihtak ka kipahpih mahmah. Chi, ka kipahna mahmah. Huaiziakin a amah tuh Pathian tapa a hong piang himahleh, a hihna taktak mite zuih theih ding a, a lampi hon bawl tuh, amah aman practical hong zui hi na na hi di mai. Chih bel i theih ding deih huai sa a. Huaiziakin amah kha, huchibang a kum 30 vel leh baptisma hon tang a, huai a amah kha, amah tung a Pathian in hiai ka tapa deihtak ka kipahna mahmah hi, chi'n. Ahihleh huai kipahpih mahmah leh hi ngal. Gamdai a pi lut a om. Ba gamdai a khosa, ni 40 sung. Gilkial dangtak khosa sak mawk e Pathian in maw. Huchi a khemna a tuak. Ahihleh, gamdai a khemna tuak a, huchi'n a Setan in a va pai a, Pathian tapa na hih leh, hiai suangte khong tau suak, tanghou suaksak in kihvah tal la. Ei ve. Mihing tanghou kia na hing kei ding a, Pathian kam a thuchin pawt in a hing ta ding. Chih chu. Huaiziak a Pathian kam a thu pawt, Pathian thugen, Pathian kampau chihte kha et a poimoh lua hi. Huaiziak huaite lou a hinna om thah lou ahi. Mi tampite'n a ut dandan gen in a, i kim i kiang a te'n a, ginna hi, hichi kha chi, chi mahleh uh. Ginna i chih kha thumanna hong om theihna dia. Ginna poimoh hi chih thu ahi a. Huaiziakin a aman leng huaite hon pi ahi. Toupa Jesu in a. Huaiziak keimah tuh thutak leh lampi leh hinna ka hi. Huai baptisma tang khin, khemna tuak khin, khemna tengteng Laisiangthou bangbang hon dou ta. Hon dou zoh nung a amah khovel hong paikhia, nungzui 12 hon bawl ta. Maw, nungzui 12 hon bawl ta. Israel nam 12 te'n a, Israel nam 12 te'n a, Israel lalgam etkol uh mah bang a. Huaiziak a amah thukhun thak hong om ding, enkoltu ding tuh 12 mah. Toupa Jesu in. tel khe ta hi chu. Huchiin huaite toh amah kha, a dam lai in huaite toh na sem khawm in a, tehkhin thu in a kam a ka ding a chi mah bang tehkhin thu tuamtuamte hon gen a. Huchiin a, aman a, amah thusiah maw. Thusiah, amah thusiah dite tengteng nungzuite toh tonkhawm a aman a hon gen. Huchiin a zan lai a khatvei, Johan bung 3 a i et leh, zan lai in a, Nikodem kichi kha, Pharisai khat Jesu kiang a zan lai va hoh zenzen ahi chu. A Pharisai pihte muh di bang leh zum hi maithei hi. Maw, a theih di lau hi maithei. Zan lai amah kiang va hoh in, heutupa, chi va houpih in chin. Pathian a kipan hi kei leh chin a na thillamdang hihte kua'n hih thei dia, va chi chu. Ahihleh aman leh huai a pahtak thu bang hiam khat na na gen leh tu gingta hi maithei chu. Sam a maw, chia amah kiang a amah Pharisai dangte'n a siam lou lai ua, siam lou tal lai ua amah a kiang va sim hua. Zan lai a amah kiang va pai chin a. Hileh himahleh huai a na thugen tu bang hiam chi. Na pianthak kei leh Pathian gam lut lou ding na hi, na na chihsan ahi chu. Maw. Ahihleh huai takin aman a, Nikodem hong lungkham ta. Mi a tek nung a, a nu gil sung a lut, nihvei lut a, lut nawn a, nihvei piang thei di hiam, chi ve, a dotna kha. Mihingte pian dan mahmah pian di kisa. Lungsim ngaihtuahna bang hiam khat a piangthak ahi chia om di sa ahi chu maw. Bek a. Hilele aman a, na pianthak di kon chih lamdang sa ken. Tui a leh kha na suah thak kei leh Pathian gam lut lou ding na hi, chi sawnsawn lai ahi chu. Ahihleh huaite a gen sawnsawn te aman theisiam lou, huaiziakin a Toupa Jesu'n bangchi na dawng a. Sa suan peuhmah sa ahi a, kha suan peuhmah kha ahi. Na pianthak di kon chih lamdang sa ken. Tui leh kha na pianthak ngeingei di ahi. Bang de, Judate heutupa khat hi ngal a, hiai theilou na hiam? Ahihleh mihing, kua van a kahtou ngei a, maw. Van a hong pai pa kia lou ngal kuamah van a kahtou lou ahi. Huaiziakin Mosi in gamdai gul a khaikang a mihing tapa khaikang om di ahi, chih tanpha man hi lei ve. Hileh Nikodem theisiam lou, theisiam lou pianthak. I Toupa Jesu lah amah si a vui om dia, ni thum ni a kaihthou om dia. Mosi in cross a kilhden a, kilhden a, singlamteh sih ding thute khong. Mosi in a gamdai gul a khaikang huai ensak ahi chih thute khong hilh lai ahi chu. Hilele aman huai thil tung nailou chia kha Nikodem theisiam vual hilou maw. Huaiziak mi khenkhatte'n tuni a chialpi bawl tak khenkhatte'n a, ahihkeileh Pathian thugen, evangelist hiam ahihkeileh, degree sang taktakte'n leh hiai kha theilou ve. Nikodem zan lai a va hoh lai. Nikodem in a pianthak dan thu hon gen leh, a testimony hon gen leh, kei zan lai Jesu kiang ka va piangthak kei chi di, chi te lei ve. Huai hun a Mosi dan nuai a pianthak chi om mawk lou ahi chu. Hilele pianthak hong om di hi, chi chu. Huaiziak a, van a kahtou kua a, Jesu mai va. Maw, van a kipan hong pai kua a, Jesu mah. Van a kahtou kua Jesu mah. Gamdai Mosi in gul a khaikang in a sak kua a Jesu mah. Amah en tungtang gengen ahi chu. Amah si a vui a amah thou nawn ding, van a pi tawm ding ahi thu a gen thu maw. Hi Nikodem in huaite a theihsiam di leh a gen hi nailou ahi chu huai a kha. Ahihleh a tawp hon gen suk, hon gen suk a, chang 16, 17 lam a kha, Pathian khovel a man huchiin a tapa tang neihsun a pia. Kuapeuh amah gingta tuh aman thalou tangtawn hinna neih zawkna ding. Chi'n a, huai a ginna lam pen kha, aman a tawp lam a hon gen, i Toupa Jesu'n a. Hilele practical a zuih di dante leh amah thupiak, amah thukhun mite thuman a, a neih theihna ding ua kha, i Toupa Jesu'n a. Huai tanchin hoih chu, huai tanchin hoih thuguk chu Nikodem kiang a a gengen ahi, chi theih di ahi. Hilele amah om gige, amah dam gige chu huai bel a taktak a zuih theihna bangmah om nailou. Thuse omna peuh a si a mi sihna om teitei di chi. Huai pianthakna thu chu. Huaiziak a huai pianthakna thu hon gen pen kha, hong tangtunna di kha aman a na hon sem, hon sem. Huchia thil lamdang bang hon hih in mite'n Pathian tapa ahi chih a theihna ding a, bangbang hiam, thil lamdangte, damloute'n sudam, misite hon kaithou. Himahleh huaite ziak a leh amah kha, Pharisaite khong gintakna nei tuan lou lai. Dawi akipan hi dia hi, diabol akipan hi dia hi, chih bang, dawi zawl hi dia hi chih bang hon dem lai uh maw. Setan amah leh amah kidou in bangchin a gam la sia, a la khanglian ngei dia chih bang aman hon dawng a. Huchiin a saptuam phuhkhiak di dan bang hon gen a. Huan a, Johan bung 3-na thu i gen ahi a, tua Nikodem thu kiang a kihoulimna. A bung 4-na i et tou leh bang thu hong om nawn ahia chih leh, Samari numei toh hong kihou kha ve ua laizang a maw. A tom leng gen dia, Samari numei toh hong kihou a, Messia chu hi di nai chih khong bangbang hon gen ta. Ahihleh, huai a kha, Samari numei leh, kou pipute'n hiai tang a Pathian na na be zel ua. Nou lah Jerusalem khua chitchet a Pathian na biak di chi uh chin a, Judate'n a. Chih chu. Ahihleh huai Toupa Jesu'n a thusiah khat hon bawl nawn. Bang a chih leh, hiai tang sese lou leh Jerusalem khua sese lou Pathian na biak hun hong tung di. Huai hun chiang Pathian be taktakte'n kha leh thutak a Pathian na biak ngeingei di uh ahi. Huchibang a be ding mi Pathian zong ahi. Chih ve. Maw. Huaiziak a huai di mi Pathian a zong, a zong tutu amah hi zel e, Toupa Jesu maw. Huaiziak a, huchiin a, hua gen khit nung chiangin a Matthai bung 16-na thu khong a i et leh saptuam hong din khia di dan khong a gen a, mel lamdanna tang a thil hong tungte khong i ngaihtuah chiang a, hiai ka tapa deihtak ka kipahna mahmah, amah thu ngai un, chi tai ve huai a. Huai a baptisma tan khit tuh, hiai ka tapa deihtak ka kipahna mahmah hi, ka kipahpih mahmah, chi ve. Ahihleh mel lamdanna tang a, Mosi te, Elija te toh kimu khin a, amaute mei in liah khum ta huchi a, Jesu kia hong om takin a, huai van a kipan in a, hiai ka tapa deihtak ka kipahna mahmah, amah thu ngai un. Amah thu ngai ding. Chih bang. Huan a hiai na thuzakte uh, nungzuite kia huai na hiai na thuzakte uh, a hun a tun ma mihing tapa misi lak a kipan kaihthoih masiah hiai thute na gen khia khin lou din na im di uh ahi chi. Thu im, sel guk hi lai chu. Khrist chih ba, Peter in a, Khrist Pathian hing tapa tuh na hi chih a kipak mahmah a, Simon Barjona hampha chia. Sa leh san hon theihsak na hi kei a, ka Pa van a hon theihsak na hi. Huaiziakin a hiai suangpi toh ka saptuam ka lam ding a, huai tuh misi khokulh kongkhakte'n zou lou di hi. Leh na hen van a hen ei di, leh na phel leng van a phel ei ding, chi khop in a. Pathian in a, i Toupa Jesu'n a, Peter kiang a thu gen a, nungzuite kiang a leng huchibang a, nungzuite zak hon gen ahi. Huaiziak a huai a gen khit un a, lampi a pai lai un a, bang a gen a leh Toupa Jesu'n a, Khrist ka hi chih kuamah kia gen het kei, im bikbek un, chi voi zel a. Huaiziak a thuguk ahihziak a maw. Huaiziak a huai im bikbek ding, a hun a tung nailoute kha, a hun tung bang a gen khak di lau ahi. Huai Toupa Jesu'n a thil lamdang khong hon hih, dawite khong nawlkhia, a huchih hun lai leh, ahihleh dawite'n Khrist ahi chih na thei mawk ve. Mihingte'n theilou. Mihingte'n bel Pathian tapa i lam leh gingta theilou. Dawite'n bel Pathian a kipan ahi chih gingta un. Khrist ahi chih leh thei uh. Huaiziak a dawite leh pau a phal kei, chi ve. Luk bung 4-na thu a i et leh maw. Huaiziakin a, huai thuguk tuh, tuni a, sawltak Paul in a, na kiang ua Pathian thuguk theisak dia kong hon lai in a, pilna thupi leh theihna thupi tong ka hi kei. Na lak ua i Toupa Jesu Khrist, amah mah kikilhden thu kia lou ngal, bangmah theih ka tum kei, a chih mah bangin a. Tuni in a, eite'n a, i Toupa Jesu Khrist i theih chetna dia kha, a poi a poimoh ahi. Huaiziakin tuni in a, huchibang a, huaite tengteng i chi dia tehkhin thu leh bangbang hiam tia gente bang, huchiin a, zawlnei in a tehkhin thu a kam a ka di chih mah bang a. Huchi huaite khong hon gen in chin, huchi a thil tengteng hon zoh tak i chi dia. Huchiin a amah leng, migiloute khut a matsak in om a, Mosi in gamdai gul a khai kang mah bang chih, mihing tapa khai kang mah chih, hong tangtun theihna dia kha. Matsak a hong, mat a hong om in chin, siamlouh, midik pen siamlouh tansak a om a. Mikhialte'n a amah pen midiklou a ngoh a. Huchi a, amah thah hong om ahi. Huaiziak Toupa Jesu Khrist. Huaiziakin a, amah kha Calvary tang a hon kilh den ua, huchiin a cross tung hon khai kang ua, a nak akipan sisan leh tui hong luang khia, a kilhna sikte uh akipanin a, a khe uh, a khut pekte leh a ling lukhu khukna akipan sisan luang khiate'n a, tuni a huaite tengteng, a thugente tengteng, a thusiahte tengteng thutak hon suaksak ta hi. Huaiziak a i Toupa, Mosi dan tengteng zataih theihna leh Mosi in a gan sisante a sukkim mah bangin a, huai sang a thupi zaw leh tungnung zaw i Toupa Jesu Khrist in amah san mahmah a thugente tengteng thutak hong suahna ding a, aman a sisan a hon lei ta maw. Huaiziak a thusiah omna peuh a siah mi sihna om teitei ding. Huai thusiah mi a dam lai teng a thusiah in thu a nei kei a, a siah mi a sih nung chiang thu a nei phete chih mah bang a, huai thusiah in a thu hon neih theihna dia amah cross a kilh dia dam ta. Huai mah hi, aman a Nikodem kiang a gen chih theih din deihhuai sa hi. Huchiin a, amah misilk akipan Pathian a kai, ni thum niin a kaithou maw. Huaiziakin a huai kha Korinth thon khat bung 15 chang 1 akipan i sim suk leh, huai thu chiang tak hoihtak a gen om. Huchiin a huai thu mawk gintak hilou a pom kichian na hi uleh, zui na hi uleh, thumang na hi uleh, chihna hi pom kichian i chih a thu zui. Ginna kia hilou in a, mawk gintak hilou, gintakna lel hilou in a, huai a taktak a zui na hi uleh, huai mah hotdam in na om ahi, chi Jesu Khrist sihna thohnawnna in a maw. Huaiziakin a, i Toupa Jesu Khrist in a huaite tengteng hon zou ta a, amah thou nawn ta, nungzuite kiang hon gen a, tun tuh ka kiangah Pathian thuneihna tengteng hon pia hi. Matthai bung 28 chang 28, 29 chi'n a gen a, kuan unla nam chiang pan nungzuite bawl unla, Pa leh Tapa leh Kha Siangthou min in baptis unla, thu kon piak tengteng pom din thu hilh un. Huan a Marka bung 16 chang 15, 16 a khovel tengteng pan thilsiam tengteng tanchin hoih hilh un. Huai tanchin gingta baptisma tangte hotdam dia, gingta loute siamlouh tang om dia hi maw. Huaiziak tui leh kha pianthakna chih kha, hiai a aman a taktak a nungzuite kiang a, huai a tui leh kha hon chi nawnlou in aman kha baptisma tan dia hon gen ta. Huai Nikodem kiang a gen gente mah huai a, a taktak a zat dia nungzuite'n a huaite bang a, a hih a sepsuah ding hon gen ta chu. Hilele, huai hun a leh amah leitung om lai teng, a thoh nawn nung a leh ni 40 hial nungzuite kiang a om in chin, nungzuite kithuah in Pathian gam thu gen ahi chi. Nasepte bung 1 i et chiang bangin maw, i muh mah bangin a, huaiziakin a theihna zuaulou tampi kimusak a, Pathian gam thu gen gen in chin, huchia amah kha nungzuite ompih ahi. Huai lai a, a thugenna Luk bung 24 chang 46, 47 khawng i et leh bang a gen a chih leh, Mihing Tapa misilk akipan a thou nawn ding a, huchiin kisikna thu leh khelh ngaidamna thu Jerusalem khua akipan puanzak om dia hi, chih thu nungzuite kiang hon gen ta hi. Huaiziakin huai thute na na mangngilh kei unla, Pathian kiang a, Pathian akipan a thuchiam ka gen gente Kha Siangthou va tan om mateng uh Jerusalem khua taisan kei un. Jerusalem khua na na ngak un, chi'n a aman a, amah van a pi tou in om ta. Huaiziakin a amah van a Pathian a pi tou nung, ni 40 in a, ni 10 nung in a, ni 20 in a, Kha Siangthou tongtung pen mah ta Pentecost ni in a. Huai ni a, hiai tui leh kha pianthakna thu puanzak a om in chin mi 3000 khawng saptuam a behlap om ei ve ua. Huaiziak a Nikodem kiang a thugen i chih kha, Nikodem Jesu'n a kiang a hiai thu a gen lai a, piangthak hi mawk lou in a. Huai a, a thugente kha a taktak a i Toupa Jesu sisan ziak a, amah thusiahte tengteng hih in a om ta. Huaiziakin Johan bung 8 chang 30, 31 lak ah bangchi'n a gen ahia chih leh, thutak na thei ding uh, thutak in hon suaktasak ding ahi. Huai thutak ahi tuni a i suakta. I Toupa Jesu'n a keimah thutak leh lampi leh hinna ka hi, a chih mah bangin maw. Huaiziakin amah thupiak zuih louh pi a, tulai a mi tampite'n a, ginna ziak kia hotdam hi, Sunday school kisinsakna a naupangte a, a bang khatna bang kha, hiai ginna ziak a hehpihna hotdam ahi chih bang. Hehpihna ziak a ginna a hotdam ahi, chisak zen un maw. A hehpihna, huai ginna kha thupi tak a bang. Ahihleh hiai Ephesa khua a saptuamte koi a piangthak ua leh? Bangchi un a piangthak ua leh? Nasepte bu ah bung 19 et leh a pianthakna kimu. Amaute'n Jesu Khrist, Pathian Jesu Khrist gingta un chin, Jesu Khrist min a baptisma tang ei maimah ve. Huaite kiang a laikhak in a ginna ziak hehpihna damna uh chi ve. Huaiziak a bul thei, bangmah theilou. Huai dawn a laikhak teu chia a gen leh Christian i sa, saptuam i sa, piangthak sate ka laikhak ahih ziak a huai dan a gen ahi. Huaiziakin tuni'n a huaite khong in, hoihtakin a i sut leh maw. Laikhakte chih peuhmah kha piangthak sa. Romte leh kiang laikhak, Romte koi a piangthak ua? Rom Pentecost ni a nam 15 paikhawmte ka lo, te lak a Rom khua leh Rom gam a kipan mi bangziamte tel uh hi chih bang thei om. Huchilou leh sawltak Paul te khong thu va gen kha maw. Huan a Ephesa te chih, Korinth te chih bang leh. Huchiin a pianthakna uh nasepte kimu. Huaite pianthakna i chih kha Jesu Khrist ginna ziak a baptisma tang un chin chia piangthak ngen. Huaite kiang a hasotna thu a genna hi hi. Huaiziakin huaite khong hoihtak a i theih ding. A pianthakna dan hoihtak a hilhchian nawn ei ve Toupa, sawltak Paul in a. Romte bung 6-na thu bang a kha a pianthak dan uh maw. Jesu Khrist sihna thohnawnna kibat pih piangthak ahih dante uh a thak a hilh ngeungeu maimai. Huaiziak a tuni a eite kha, huai bang a Khrist kithuhilhna a ginom a muanhuai dingte i hi chih hon deihna lam a kha huaite kiang laikhak a gen ahi. Huaiziak tuni'n a, eite bel piangthak sa ngen leh hi din ka gingta maw. Tui leh kha piangthak sa. Khelhnate ngaidam leh baptisma tang sa. Thumanna in a maw. Huaiziak a Laisiangthou i sim nihveina, i chi dia Romte a kon simna a, bangchi'n a gen a, huai kha kon sim nawn deuh chin a. Tuni a i thugen zou leng ut ka hi. Tuin amah ka tanchin a i gen bang leh thuguk kilakna bangbang a Jesu Khrist ka tangkoupih bang a noute hon hihhat thei pah. Huai thuguk tuh tanglai sawtpi mahmah sung selguk a na om. Himahleh tuin bel ginna a thuman, ginna thumanna piangsak dingin zawlneite laibu zang a nam tengteng kiang a theihsak leh tangtawn Pathian thupiak bangin taklak in hong om ta hi. Chi hi ve maw. Huaiziak Toupa Jesu Khrist huai bang a, a thuguk huai a Pathian in a tangtawn thil tuh, khovel a khelhna hong om tuh akipan a, a thuguk leh a thu kisel a, a koih tuh, Israel lalgam bang, Israelte bang, nam tel tuam hon bawl dante bang, huaite khong leh hiai thu mah sinsak nuam a hon hih toutou. Tulai hun nanung a eite kiang a hiai bang a theihsak om ta, a kipahhuai dan lamdang petmah hi. Huaiziakin a thak in a ngaihtuah nawn ni. Huaiziak bil a zakte khong phatuam ngai takin poimoh ngai ni. Huaiziak a hiai hotdamna thu i tolhmangsan zenzen kha di lauhuai lua hi. Chi tuni a i tawp nai leh aw, ka kipak e.